Ideaalilm meie jaoks on see, kui on meriplekk. Meie nimetame vähemalt seda nii. Et meri on nagu peegel, siis on väga mõnus merel olla. Õhk peaaegu ei liiguna, lainet pole. On nii hea püügivahendeid paigaldada, kui võrku panna, mida iganes. Kalapüügi hobi on kindlasti pisik minu isalt. Ma armastan oma isa väga. Lapsepõlvest peale on tema põhiline isik, kellelt ma olen kõik õppinud. Et kõik kalapüügi asjad, kõik võimalikud asjad. Et kõik tema tööd tegemised, kõik, isegi kui ta on midagi halvasti läinud, et eks me kõik õpime oma asjadest. Minu jaoks on ta kõige suurem eeskuju üldse. Mina olen Henri Suurküla. Ma tegelen kalapüügiga Läänemaal, Matsalu lahe piirkonnas. Enamjaolt Puise sadamas. Mulle meeldib Läänemaal elada sellepärast, et meri on väga ligidal. Väga mere ääres ma elada ei tahaks, kuna on väga tuuline. Aga siukene parajalt kaugel. 5 kilomeetrit, 10 kilomeetrit mere äärest. See on ülihea. Põhiprobleemid tekivad lõuna edela tuultega. Ka lääne tuul on ebameeldiv, kuna sadamasse tagasi tulek on üsna keeruline, kui on kas külgtuul või vastutuul. Et alati on alla tuult palju mõnusam sõita kui vastutuult. Ja külglaine koormaga on ikka väga ebameeldiv. Mingil hetkel jäi Läänemaal kalapüüdjate, aktiivsete püüdjate arv väikeseks, kuna kala oli vähe. Aga kõigele selle vähesusele vaatamata meie ei katkestanud, et me lihtsalt tegime rutiinset püüki edasi, et oli kala või ei olnud. Et võib-olla see on haigus, aga kutsehaigus. Ma olen käinud Gaasas siin paar aastat tagasi. Ja siis ta ikka kiltkab seal paadis, et vau. Ja muidugi, kui ma olen kodus, siis ta saadab mulle pilte, videosid, helistab. Et on väga rõõmus, et nii hea saak on, kutsub sadamasse vastu vaatama. Kui ka saak on ilus, siis ta väljendab seda väga emotsionaalselt, et elab seda välja küll, seda rõõmu. Kalapüüki on panustatud läbi aastate, mida ta on näinud. Kui ma olen 30 aastat püüdnud, siis tema on 28. Ta on sünnist saati näinud seda, mis sinna pannakse, nii aega kui ressurssi ja teistpidi näed, et millest see kalapüük koosneb. See ilmselt peab meeldima, muidu seda tööd teha ei saa. Ja sellepärast ma olen selle juurde ka tulnud, et see on koolipoisist peale, ma olen sellest unistanud. Ma arvan, et see on hea, et ta saab isaga koos tööd teha. Henri on tavaline Eesti mees, ma arvan, kellele meeldib maal elada. Kellele meeldib tema kodukoht, tema pere. Kes on nakatunud huvist kalapüügi vastu. Kalastamise juures ma arvan, et kõige rohkem huvi tekitab minus see, kui sa hommikul, tegelikult ka eelneval õhtul sa tead, et sa lähed merele, sul tekib ootus. Sa ei tea kunagi merele minnes, mis sind ees ootab. Sa liigud mõrra juurde, see efekt, kui sa sealt köiest selle mõrra koti üles tõmbad, sa ei tea kunagi, mis sul sealt vastu vaatab. Aga mõrrapüügil kindlasti see, et alati on mingi ootus. Meie peamisteks püügivahenditeks on ääremõrrad,
1 meetri sügavused kuni avaveemõrdadeni välja. Avaveemõrda me seni praegu hetkel rendime. Varasemalt kasutati Haapsalus 2 paadi nõudmist. Meie võtsime ka sealt selle üle, aga mingi hetk tundus see, et jube raske on 2 paadiga tuulega nõuda, kuna paadid teevad eri võnkeid. Ja mingi hetk isa suutis nagu välja mõelda selle, et miks kasutada seda pulka lihtsalt 1 paadil. Palju kergem on 1 paadiga seda teha kui 2 paadiga ja vähe sellest 2 paadi jaoks on vaja rohkem mehi ka. Ei saa nii, et üks mees ühes paadis, teine teises, et läheb keeruliseks, et üks peab paati hoidma, teine tõmbama. Tuligi ise leiutada. Isa tegi laua ja laua küljes on mõõtmed, saame igal ajal alamõõdulist kala kontrollida. Samuti on väga lihtne alamõõdulist kala üle paadi lükata, uuesti ujuma. Et kala ei sure, väga kiirelt käib kala sorteerimine. Mõrra parandusega me tegeleme isaga ise. Ise vaatame nad üle, ise sätime. Viimasel 5 aastal oleme teinud väga palju korrektuure, muutes mõrra ehitust. Täpselt nii, nagu ta on ikkagi seaduses antud, aga lihtsalt selles mõttes, et ta vastupidavamaks muuta. Isa on see 20 aastat oma asju järjest parandada saanud ja eks ma nüüd õpin isa käest. Ja jälle omakorda parandame neid, mida võiks paremini teha. Meie jaoks mõrra puhastamine tähendab seda, et me toome mõrrad merest välja, laotame selle aluse peale, kus siir ligi ei pääse, musta kile sisse. Musta kile sees toimub käärimisprotsess. Siis mõne aja pärast, kui see on toimunud, lõhnad on mõnusad juba, siis avame kile ja raputame selle muda välja ja siis kuivatame, kui vajadust on. Meie põhilisteks paatideks on 8-meetrine lappaja. Sellega enamasti märgime mõrra kohad ära GPS-iga. Käime nõudmas, vajadusel tassime ankrurid. Ankrupaadiks kasutame 5-meetrist kaluripaati, puupaat on plastikuga üle pandud. Sellega paneme ankruid, kuna ta on kõige mugavam meie jaoks. Me oleme harjunud päramootoriga ankrute panekut, kuna see on hästi kiire manööverdada. Tuulega muidugi oleme jännis, tuulega on väga raske. Tagant võib vett üle tulla. Räimepüüki ja panekupaadiks on meil isa tehtud, kalapüügi kõlbulikuks tehtud vana päästepaat. Sinna on paigaldatud siis vints koos rulliasjadega. Sellega me paigaldame mõrdasi. Probleeme taga on, aga hetkel muid vahendeid ei ole suutnud soetada. Sel aastal suutsime välja mõelda ka tulede süsteemi. Eelneval aastal sai katsetatud peaaegu et taskulambi versiooni. Mõni mees pani põhimõtteliselt otsaisise lambiga. Kala sorteerida on väga ebameeldiv. Küll üks tahab valgust saada, küll teine. Siis ei näe püünist ega midagi. Siis korra paigaldasime laua otsa eraldi lambi. Aga sellest ei piisanud kogu püünisega paadi valgustamiseks. See oli paras huumor, et üks mees jookseb lihtsalt juhe käes lambiga paadis ringina. LED-tulede süsteem küll maksab rohkem, aga see investeering tasus ära. Praegu on ikkagi kogu paat on valge ja sa saad kiiresti sorteerida, ilma et seal pimedusega probleem oleks. Ma julgen öelda, et viimasel 5 aastal on põhiliseks kalaks ahven. Enne seda oli ka põhikalaks oli haug. Haugi oli väga massiliselt, enam põhipüük käis madalate mõrdadega. Ahvenast me ei osanud unistadagi siis. Ja räimepüük meil väga ei õnnestunud. Kas olid valed kohad või lihtsalt ei osanud, valed otsused. Välismaist kala me osta ei tahaks. Ma tean, et kala on värske, kala siputab, ma toon ta koju. Et ei ole ta seisnud nädalaid kuskil. Pole külmutatud, pole teda traali taga veetud. Pigem ma eelistan eestimaiset kala kui välismaist. Meeskonna komplekteerimine on üsna keeruline. Kes on iga kell, et helistan, et kuule, et nüüd oleks vaja merele minna, et sellised on väga vähe. Viimastel aastatel mul on olnud siin naabrimees, kes niimoodi saanud kaasa tulla. Mõned aastad tegime ka lihtsalt isaga kahekesti. Kalapüük ei ole selline võib-olla kerge leib. Kaluriamet on võib-olla raske siis, kui
see ei meeldiks mulle. Meie võtame seda kui harrastust. Ongi harrastus ja hobi. Isa ütleb, et pigem on see hobi. Kui see on hobi, siis see kindlasti meeldib ja see ei ole raske. Kaluriamet on läbi aegade olnud suhteliselt, võtaks füüsiliselt raske. Seal on palju nagu käsitööd. Iga päev ei ole ilus peegelsile meri. Ja oleneb ka sellest, millega sa püüad. Et minu jaoks näiteks räimepüük on selline suurem, et jõudu vajav töö. Mulle väga meeldib tema amet. See on kuidagi romantiline amet minu arust. Muidugi ma ennem ei kujutanud ette, et see võib tegelikult nii raske olla. Ma kujutasin seda palju kergema tööna ette. Meil on olnud palju selliseid emotsioone, kus tekib tunne, et ei tahaks enam. Eriti seoses räimepüügiga, sa oled näinud terve talve meeletult vaeva, sa oled kõik ette valmistanud, asjad ära teinud, ära remontinud ja sa lõpetad terve räimepüügi seal. Hea on, kui kulud tagasi saad. Siis on püünised puruks, torm on üle käinud, räime põhimõtteliselt ei ole. Kui Pärnu mehed püüavad seal 200-300 tonni ja meie toome sealt ära 7 tonni terve hooajaga, et ei taha kellelegi väga öeldagi. Et see, ma arvan, et nii mõnigi mees paneks ammu, viskaks pillid nurka ja lõpetaks ära. Ja ma kujutan küll tulevikus ette, et lapsed käivad kaasas. Kindlasti ta tahab neid niimoodi kasvatada, et neist oleks ka abi. See kalandus on kindlasti terve meie pere elu osa. Maalt ma kindlasti ära kolida ei tahaks. Linna ma ei lähe mitte mingil juhul. Ma ei suuda seal, ma arvan, et nädalatki korteris olla. Et ikka tahad maal olla. Hakkama saame kindlasti päev korraga, nädala korraga. Ei pea palju võtma. Et ma ei näe probleeme. Ja pere hoiab meil väga kokku, meil on suur pere. Ma arvan, et meil ei ole probleem. Nii kaua, kui on inimesel tahtmist midagi teha, nii on tulevikki olemas. Et kui enam huvi ei ole, siis ju tuleb mingi muu asi valida ja teha seda. Et... Minu isa on minu jaoks kindlasti kõige suurem sõber. Ma armastan oma isa väga. Ma pean tast väga lugu. Ta oskab minu jaoks ta oskab kõike. Isegi kui talle ei meeldi mõned tegevused, ta lihtsalt teeb ära need. Et sellepärast on ta minu jaoks väga suur eeskuju ja kõike muud. Ja ilmselt ka see armastus tema vastu tekitab sellise emotsiooni. Ütleme nii, et ma olen alati laste jaoks olemas olnud. Ja ma olen nagu olnud see, kes ma olen. Ma ei oskagi öelda, et isa ei ole kerge olla. Võib-olla olen liiga range olnud, aga Eedi ja Henri on väga lähedased ja Henri peab oma isast väga-väga lugu. Ma arvan, et see ikkagi tuleb lapsepõlvest, et Eedi on osanud teda väga hästi kaasata enda tegemistesse niimoodi, et Henri on ka seda armastama hakanud, mida Eedi teeb ja selle kaudu on Eedi talle suureks eeskujuks. Miks meil õpeta, sest meil on lootus. Ja kindlasti meil õpeta ka sellepärast, et me näeme, et palju sõltub meie enda valikutest. Ja tuleb leida koht, kus kala on.